Okay guys, so good morning sa tanan, no? August 14, 15, 2025, 3D and steel draw guys, no? Alright, so congratulations against naman sa ato kagahapon, no? 2 hits rigid na hitabo guys, no? But grabe ka, congrats gid sa ato. Ang goal gid na to guys, no? 41 na to nga pa sure na to giparisan og size, congratulations. 2 PM 641, 9 PM 139, congratulations, 2 hits. So karon niatay panibagong code naman na to, 512, 54 pa sure. So kanang gisirkulan pwede mo dia pero pick lang gid mo sa unsay magkuan ninyo basta dikit lang sa 512. So kani nga po to gisirkulan kadua mao gyapon na siya guys. So sa ako ra na nga kombinasyon pero kung na inyo dia pick lang mo na guys. Alright, so first number na to sa kombinasyon ni ara 0418. So nanay kumbian na guys, kamo nay bahala pag pick. Dahil kadua 2145 kamo na gyapon bahala pag pick. Always rumble para sure. Alright, so mao na to mga numero karon adlaw. And then so natay regalo bisa ka na to guys. So 312, 453, 342 ug 678. So kung ninyo eskalera dia bas pasibot po siguro may eskalera siguro karon no. So pick lang mo ana guys always gid mo rumble gyapon para sure kung mo target mas maayo. Okay, so mao ni atong numero and then bispir last to na to guys, kamo na magpili-pili dia kay possible mo gawas kini nga tong bispir last to. Kung na inyong pamarisin sakto dia kung na inyong gimintin birahin ninyo na karong adlaw guys. Right? So follow, like and share lang diri sa akong post like So always kato makapalo may makita sa akong live guys, no? Alright, so advance congrats guys. Thank you for watching. Bye bye.